Hello guys, bahai tongbai? Jotono no kha khlaio, kaham kwrwngno tongnai hinwi. Tei ang bo kaham kwrwngno tongo. Tini haino hai Kokborok rwchapmung Da Biswanath bai bo rwchapmani agini Kokborok song Motom Khum Barsa, omono ang try khainai. Ani khorang to hamya hai phano ang rwchapnani chai tongnai. Tei ani mo o rwchapmung nainani swkang subscribe, like, share, comment khlaina ta pokdi, comment box tei reply rina ta pokdi, kwchar di ano khwnathokjak tongkha hinkhe, tei khwnalainai. Motom khum barsa yak bai thario, swbano nasing nwng le tini. Motom khum barsa yak bai thario, swbano nasing nwng le tini. Ta kap sidi, muktwi husidi, nwng bo mwnwi di, bui bai baksa. Ta kap sidi, muktwi husidi, nwng bo mwnwi di, bui bai baksa. Motom khum barsa yak bai thario, swbano nasing nwng le tini. Ta kap sidi, muktwi husidi, buphang le tor khe bubar barnai no, barsogwi pai khe. Khe khwnathokjak bai khe khwnathokjagwi tong hinkhe like, share, comment khlaina ta pokdi tei nokni support nango, please subscribe khlai ridi. Tei kaisa part o thanglainai khwnai tongdi. Buphang le tor khe bubar barnai no, barsogwi pai khe jori kwrai nai. Buphang le tor khe bubar barnai no, barsogwi pai khe jori kwrai nai. Babwrai khum le mwtaio nangya, nwng le siya de, bo le swngcharni mari. Ta kap sidi, muktwi husidi, nwng bo mwnwi di, bui bai baksa. Motom khum barsa yak bai thariwi, swbano nasing nwng le tini. Buphang le tor khe bubar barnai no, barsogwi pai khe jori kwrai nai. Buphang le tor khe jori bubar barnai no, barsogwi pai khe jori kwrai nai. Babwrai khum le mwtaio nangya, nwng le siya de. Ole swngcharni mari. Ta kapsidi, muktwi husidi, nwngbo mwnwidi, bui bai baksa. Ta kapsidi, muktwi husidi, nwngbo mwnwidi, bui bai baksa. Motom khum barsa, yak bai thariwi, swbano nasing nwng le tini. Motom khum barsa, yak bai thariwi, swbano nasing nwng le tini. Ta kapsidi, muktwi husidi. Tei ang je o rwchapmungno rwchapkha, tei khwnathokjakkha hinkhe like, share, subscribe khlaina ta pokdi. Tei belai khe ang nokni support nango, teibo ang kwcham kwcham Kokborok, je agini rwchapmungno ang rwchap khwna rinai. Tei ani je sak baithang swimani bo ang rwchap khwna rinai. Tei aswkno tinini bagwi tata.